Ära hääleta valimistel peibutuspartide poolt. Kes on üldse peibutuspartid? Need on harilikud ministrid, riigikogu liikmed, poliitikud, kes kandideerivad valimistel puhtalt sellepärast, et erakonnale hääle tuua, aga neil ei ole mitte mingisugust kavatsust hiljem minna sind linnavolikokku või vallavolikokku esindama. Nad on nagu mänguasjad, mida lihtsalt kasutatakse valijate meelitamiseks. Nad on ilusad ja armsad, aga neist ei ole tegelikult sulle valijana hiljem kasu, sest nad lihtsalt ei esinda sind reaalselt. Sa võid siiski teatud juhtudel peibutuspartide poolt hääletada. Sellisel juhul, kui tõesti see kandidaat on väga selgelt avalikkuses mõista annud, et ta kavatseb hiljem linnavalikokku või vallavalikokku minna, ta on väga selgelt seda öelnud. Või sellisel juhul, kui seal on tõesti täiesti üksteist kõik, kas see konkreetne kandidaat hiljem volikogus on või ei ole, põhiline, et erakond sisse saaks.